Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Zedi le 10 Desanm 2020. Me avan konmanse, SBC i prezant son leskiz ki napa nouvel Franse 6 er e nouvel Angle 7 er laswar. Sa i akoz en problenm teknik ki nou'n gannyen. Me pour nouvel Angle nou'n rikorde e i lo YouTube e pou pase taler 9 er edmi lo SBC 3 apre sesyon Komisyon Laverite ek Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal. Nou aprezan vwar gran tit pour sa bilten. Minister Lasante in anrezistre trwa nouvo ka COVID-19 pandan sa dernyen semenn e i dir ki sa travayer lasante ki ti'n ganny enfekte e ki ti ankor an izolasyon pou ganny large demen. En group travayer Endyen in fer lagrev ozordi akoz zot pa satisfe avek serten kondisyon dan zot kontra ki zot in ganny demande pour sinyen avek Allied Builders. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon lo en bidze siplemanter 1.1 milyon roupi. Minis dezinyen ki osi Minis pour Lapes i vizit lizin IOT ki'n ogmant son prodiksyon sa lannen malgre pandemi COVID-19. Minis responsab pour tourizm i oule elev nivo Lakademi Tourizm pour donn li sa lenportans ki i devret anvi son kontribisyon dan lekonomi. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir an se moman i annan zis senk ka aktiv COVID-19 dan pei. Semenn pase ti annan 16 ka aktiv. Dokter Gedeon ti pe koz pandan konferans lapres ki fer tou le semenn lo sitiasyon COVID-19 dan pei. In dir ki parmi sa senk ka aktiv, i annan trwa etranze. In osi donn en mizazour lo kondisyon sa trwa travayer lasante ki ti ganny enfekte resaman e ki travay kot en sant karantenn. Total ka ki nou annan i 187. Me letan nou konpar li avek semenn pase, semenn pase nou ti annan nou 184 ka. Setadir i annan trwa nouvo ka ki'n detekte depi nou ti zwenn dernyen fwa Zedi pase. Dan sa 16 ka aktiv ki ti annan semenn pase, i annan 14 ki'n fini ariv staz rekiperasyon. Me i annan trwa nouvo ka, alor si nou add lo sa de ki ti reste, i fer senk ka aktiv ki reste. Sa trwa nouvo ka, i trwa etranze, de Sid Afriken avek en Angle. E tou le trwa i dan zot resort. Parmi bann staff, de in ganny desarze, i reste enn ki ankor aktiv, e demen pou ariv son kont zour, si i reste byen, i pou ganny desarze demen. So nou pou napa staff demen. E bann kontak ki'n ganny teste so far, parmi sa bann staff, napa ankor nouvo ka pozitif ki'n ganny detekte. Minis Lasante Lasanble ti dir ki zot pe fer en lanket pour determinen akoz ki'n annan sa laps dan prosedir ki zot in ganny sa viris. Eski zot in konplete zot lanket oubyen zot ankor pe kontinyen, e kwa ki zot in vwar e ki mannyer zot pou adres sa sitiasyon? Nou'n profit sa lokazyon pour nou regard tou bann prosedir ki nou'n mete an plas. E tou bann steps dan tou bann prosedir ki nou'n mete an plas, e nou'n vwar ki, wi, i annan nou bann staff in ganny train pour fer sa bann prosedir e met zot PPE. Sa nou'n realize ki en kantite sa bann steps i ganny fer byen. I annan bann steps ki nou bezwen strengthen, nou bezwen revize e fer sir ki nou staff i swiv e fer en fason ki bor osi konsider ranplase, fer bann rotasyon ki bor ki sa group staff ki pe travay a ganny sans fer bann refresher letan zot dan bann lezot fasilite. E konmkwa ki a redwir sa risk pour breach dan bann prosedir. Me selman pour reponn ou kestyon direkteman, nou pa'n war en specific area ki bor ti annan en breach ki'n cause sa transmisyon a viris. Sef Egzekitiv Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in osi koz lo en rapor ki'n aparet lo rezo sosyal konmkwa ti annan serten aksyon ki al kont bann mezir lasante kot sant karantenn kot lotel Avani. Laplipar nou bann kliyan, preske piske zot tou zot in apresye, zot kontan sa resepsyon ki zot gannyen kot Avani. Me nou osi le fer sorti ki nou bezwen korperasyon piblik. Letan nou ganny mete an karantenn, nou bezwen, i annan lareg ki bezwen swiv. E nou bezwen korperasyon sa bann dimoun, sansan i fer nou staff, staff Avani, vin difisil pour zot kapab cope avek sa bann difikilte ki par ler zot fer li difisil pour nou. So nou demann zot korperasyon. Pour le moman, nou pa'n vwar ki i annan en nesesite pour nou fer tes oubyen investigate further. Me si pou annan sa, nou bezwen fer li. So, me ki osi nou'n ganny fer konpran, e staff Avani zot osi, zot in ganny train, akoz i pa premye fwa ki zot in ganny train, akoz nou ti servi Avani pour nou staff oparavan, pour zot reste laba. So zot in ganny train dan infection prevention control. E nou staff osi in ganny train. So zot annan, zot konnen ki mannyer zot pou deal ek bann sitiasyon parey. Apre menm sekirite, nou annan en group sekirite ki lapolis pe ed nou avek, zot osi zot in ganny train, zot osi zot in travay ek nou depi letan nou ti Berjaya. So zot osi zot okouran lo bann mezir oubyen bann keksoz ki zot bezwen fer letan i ariv bann sitiasyon parey. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, in dir ki i annan en tim zofisye an plas ki pe travay lo bann lozistik an preparasyon pour kanpanny vaksinasyon ki ekspekte konmanse lannen prosenn. In dir ki Minister Lasante pou donn detay lo sa plan tre byento, anmezir ki zot kontinyen demars pour vwar lekel vaksen ki pli rekomandab pour Sesel. Konnen i annan sa promet 100 000 doz Moderna vaccine. Byensir, mon napa en pei ki'n aprouv sa vaksen Moderna pour konmans donnen lo en baz large scale. I annan vaksen Pfizer, ki li son lozistik i bokou pli konplike akoz ou store li dan minus 70 degrees Celsius. Me sa ki enportan pour konnen se ki letan ki nou resevwar sa vaksen, nou pou napa en gran window ki nou pou kapab servi pour donnen. Akoz once sa vaksen i antre, i annan son letan ekspirasyon, i kapab 2 mwan, i kapab 3 mwan, kot ou bezwen servi sa vaksen, sa i pou gate. Se pour sa rezon i enportan pour nou, de la konmela, pour nou konmans mobiliz dimoun pour nou donn lenformasyon ki nou gannyen lo vaksen. Apre, i annan sa linisyativ COVAX, kot sa i tonm anba WHO, kot Sesel i fer en kontribisyon en serten sonm larzan, deza en commitment ki'n ganny fer atraver WHO pour nou kapab ganny sa vaksen ki WHO aprouve pour nou kapab konmans donnen. Nou pa konnen kan sa pou arive. Sa i fer down payment ki'n ganny fer pour premye 20 poursan popilasyon. OK? Savedir, i tonm apepre 40 000 doz, akoz bezwen de doz pour sa vaksen. Sa ki nou'n fini fer osi, se idantifye bann diferan group dimoun ki pou resevwar vaksen e pe ganny priyoritize. Par egzanp, dimoun ki annan pli aze, dimoun ki annan serten maladi, frontline workers, ensi de swit. So, sa bann lenformasyon pou ganny prezante, petet dan en press conference, nou a ganny sa bann dimoun ki pe travay avek sa tim, i a vin prezant sa, hopefully petet semenn prosenn. Avan nou, nou a kapab prezant plis lenformasyon avek piblik. Bann travayer Endyen ki travay avek lakonpannyen Allied Builders in fer protestasyon ozordi konsernan kondisyon zot kontra. Anviron 70 travayer konstriksyon sa lakonpannyen in sorti kot zot baze Les Mamelles e desann kot Minister Lanplwa Independence House. Zot pe konplent konsernan zot konze anyel, ranboursman zot tiket avyon e roupi Sesel ki'n devalye. Can we fix it? The men from Allied Builders certainly hope so. They marched on the Employment Ministry today to complain about a contract variation they were asked to sign yesterday. All people problem? Agreement is changed. Why agreement change? All India to come to agreement, agreement change. White paper signature. Why? Ministry officials tried to placate them, but SBC News understands police were eventually called and at least one was arrested. One of the issues for employees like these is that they're getting paid in rupees, and when that's converted into dollars, they're getting far less bang for their buck, and they're not happy. The men say they've also been told to take annual leave here instead of getting paid for it at the end of their contract, and some say they haven't been reimbursed the cost of their airfares. This afternoon, both sides met to find a resolution, with the employer refusing to accept money was the issue. No, there is no issue about any salary, there is no issue about anything else, but only about this annual leave, which is, for me, it's not an issue at all. So this should have come to us at management, we could have sorted out, instead of all these things they are doing right now. In a tight spot, the ministry listened to both sides, promising to ensure workers' rights are upheld. As per the law, we have a clause relating to variation of contracts, but there is a procedure, like you have to talk to your workers first if there is a need to change anything in the contract, and you seek their consent in writing. Docked a day's pay, at least, for their wildcat strike, the men were promised officials will visit their base tomorrow in the hunt for a resolution. En reportaz an Angle la, me pli tar dan bilten nou pou anmenn zot son versyon an Kreol. Nou kontinyen avek lezot size antretan. Ozordi, Lazournen Enternasyonal Drwa Imen, isi Sesel, lanfaz pe ganny mete lo dinyite imen. Ziz Bernardin Renaud, ki responsab Komisyon Drwa Imen, i dir ki Sesel i devret vin pli ofet avek drwa imen. Pandan en senpozyonm lo drwa imen ki ti asiste par plizyer o zofisye gouvernman, Ziz Dodin in fer kler ki tou dimoun i devret konnen kote zot drwa i konmanse e kote i fini. Lazournen Drwa Imen i ganny obzerve tou le 10 Desanm. Sa i zour ki Lasanble Zeneral Nasyon Zini ti adopte Deklarasyon Iniversel lo Drwa Imen an 1948. Pour mark sa lazournen, Biro Komisyon Drwa Imen ti organiz en senpozyonm pour diskit sitiyasyon drwa imen dan pei. E ler nou koz drwa imen, i kwa drwa imen, kote nou drwa i konmanse e kote i fini? OK. I en keksoz tre, tre senp. Dan nou kiltir Sesel, nou drwa imen fondamantal i ekspekte. Se bann gran, gran mo, i vedir senpleman sak dimoun annan pider ek lanmour prop pour li menm, e i fer sa anver son prosen. Ziz Renaud in osi dir ki i annan lyen for ant drwa e dinyite imen, e in demann tou endividi pour tret zot prosen avek plis lanmour e montre lasazes. Retourn a la baz, annou viv parey nou, parey Seselwa, parey en dimoun i viv senpleman e dan en fason ki nou respekte lezot. Se tou. E apre sa senpozyonm la, ki bann aktivite ki pou swiv? Eski pou senpleman fini la, napa nanryen ankor? Apre sa senpozyonm, nou annan en plan travay, ki nou annan en plan pour al edik bann dimoun, ki enkli bann zanfan dan lekol ziska liniversite, train ou kontribye dan training civil service, ki konpri depi sekreter prensipal ziska clerk, e osi pour nou servi medya plis ki posib pour transmet sa nosyon ki sak Seselwa i bezwen tret son lot Seselwa parey li ti ava anvi son lekor i trete. Vis Prezidan Ahmed Afif e lezot zofisye gouvernman ti partisip dan sa senpozyonm. Vis Prezidan Afif i dir ki Sesel, konman en pei, i bezwen fer tou pour defann drwa imen son pep. As now, the key to success is the political will of member states. It is states in the first instance that are obliged to protect human rights and prevent violations at a national level, and to stand up when other states fail to live up to their commitments. In Seychelles, we have had our own challenges. Our short history has shown us how Seychellois have been treated, in instances their rights violated and their dignity shred by actions that many of us still cannot understand. Yet, human dignity forms part and is the fundamental basis of human rights. Lasanble Nasyonal bomaten ti konmans avek en mesaz Speaker Lasanble, Roger Mancienne. Sa ti pour lokazyon Lazournen Drwa Imen ozordi. Sa lazournen ti proklanmen par Nasyon Zini an 1948. Si nou selebre sa lazournen, se pour afirm drwa sakre tou imen pour laliberte, legalite e respe. san konsiderasyon diferans ras, kouler, larelizyon, lopinyon politik, klas, nesans oubyen mwayen. Nou nasyon, parey laplipar nasyon dan lemonn, i baze lo sa prensip. E parey lezot nasyon, nou annan en lobligasyon pour fer sir ki i vin larealite partou dan lemonn. Batay pour drwa imen pa pou'n terminen ziskan ler drwa tou imen, san eksepsyon, i ganny respekte. Dan lemonn, i annan ankor bokou pour fer pour asir drwa bann minorite, drwa madanm e zanfan, e plizyer kategori ki vilnerab. Dan nou pei, nou'n tir bann leson lo bann mankman ki nou'n temwanyen dan nou listwar, e nou ganny apele ozordi pour tenir a ker sa langazman pour rekonsilyasyon. Nou osi bezwen konsyan sa ki nou ankor annan pour fer, parey proteksyon konplet pour bann zanfan e legalite loportinite pour tou, enkli bann ki annan dezabilite. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon lo en bidze siplemanter 1.1 milyon roupi. Swivan prezantasyon rezondet pour sa bidze siplemanter, Lasanble in pas en zournen dan staz komite. Sa ti dan prezans e avek partisipasyon Minis pour Finans e son sekreter prensipal. Normalman, ler i annan en prozedlwa lo en bidze siplemanter, bann manm Lasanble Nasyonal i aprouv mosyon, i fer deba lo prozedlwa ki devan zot deswit. Me sa in sanze. Sa ki'n pas devan Lasanble ozordi, se mosyon. Son prozedlwa li menm pou pas devan Lasanble pour laprouvasyon formel lo komansman lannen prosenn. Me antretan, tou sa bann detay in ganny diskite dan staz komite ozordi. Se pour sa ki Minis Finans ek son delegasyon ti dan Lasanble. Ou rapel ki ler pandemi COVID-19 ti komanse, lo komansman lannen, ansyen ladministrasyon ti al devan Lasanble pour fer lamannman avek bidze 2020 pour kapab fer fas avek COVID. An plis ki sa, i ti demann apepre 1.2 bilyon roupi, apard sa ki Lasanble ti donnen dan bidze an Desanm 2019. E sa mosyon ozordi, apard legaliz sa 1.2 bilyon, ti pe demann laprouvasyon ankor 1.1 bilyon ki'n fini ganny depanse an plis pour bann keksoz ki pa ti'n prevwar e ki tonm dan trwa kategori. Premye kategori se bann peyman COVID related. Par egzanp, social programs, subventions to public enterprises, benefits anba ASP, etcetera. Dezyenm kategori peyman, sa se bann peyman ki, anfen, bann depans ki bezwen ganny fer akoz an relasyon avek COVID, avek problenm ekonomik ki nou'n fer fas avek, nou exchange rate in slip. E parey nou konnen, nou'n sorti 14 roupi 1 dolar pour nou tonm en pe plis ki 20 roupi. Alor, in annan en lefe, sirtou pour bann peyman ki ti bezwen ganny fer, e ANHRD i enn sa bann gro sonm, parey zot ava vwar. E trwazyenmman, se eleksyon. Dan bidze 2019, nou pa ti'n prevwar ki ti pou annan de eleksyon. Nou ti'n prevwar pou annan zis eleksyon prezidansyel, epi ler Lasanble in ganny disout, nou bezwen al dan en dezyenm eleksyon. Alor, in annan en surplus peyman depans ki'n bezwen ganny fer. In pran preski en zournen antye pour bann manm poz kestyon, rod leklersisman e eksprim zot rezervasyon, zot lapresyasyon e zot lenkyetid lo larzan ki'n depanse dan diferan sekter. E byen tar aswar, Lasanble Nasyonal ti konmans deba formel lo sa size. Pa bliye ki Lasanble pou rezwenn ankor demen bomaten 9 er. E nou pou aprezan repas lo sa reportaz kot bann travayer Endyen ki travay avek lakonpannyen Allied Builders in fer protestasyon ozordi konsernan kondisyon zot kontra. Sa bann travayer Endyen Allied Builders pe esey rod en solisyon pour zot problenm. Zot in mars ziska kot Minister Lanplwa ozordi pour zot konplent lo varyasyon dan zot kontra ki zot in ganny demande pour sinyen yer. All people problem? Agreement is changed. Why agreement change? All India to come to agreement, Agreement change, why paper signature? Why? Come to the office for us to Zofisye Minister Lanplwa in esey apez zot lakoler, me SBC in aprann ki evantyelman lapolis ti ganny apele e enn antre zot in ganny arete. Sa bann travayer in fer konpran ki zot in ganny dir pour pran zot konze anyel la, olye ki pour ganny peye zot konze alafen zot kontra. I annan ki pe osi dir ki zot pa ankor ganny ranbourse pour zot tiket avyon. Apremidi, toulede kote in zwenn pour trouv en solisyon, me Allied Builders in refize pour aksepte ki se larzan ki problenm sa bann travayer. E ler nou pe gete sa, i en pti issue, en pti problenm ki ti kapab ganny sort out avek nou menm kot lofis, zot pa ti devret pe fer tou sa bann strike and all ki zot in fer la. Zot ti dir mwan it was about money. Ou dir non? Non, i napa nanryen pour fer avek zot saler, akoz zot pe ganny zot saler aler, zot pe ganny byen peye, as per the minimum wage, everybody zot pe ganny byen zot saler. So, there napa okenn keksoz pour fer avek saler. Zot gannyen. Minister Lanplwa in ekout toulede kote e in promet ki drwa sa bann travayer pou ganny mentenir. Sa anplwayer, san okenn kondisyon ki bezwen ganny sanze, i bezwen apros son travayer, enform zot lo sa sanzman e i bezwen ganny zot konsantman an ekri. So what are you gonna do now? So la, pour le moman, nou pe diskit avek anplwayer, nou ankor pe fer meeting avek toulede parti, anplwayer, anplwaye, pour nou kapab vwar ki bann solisyon ki nou kapab propoze, ki toulede parti i ava satisfe. Zot in probableman perdi en zournen lapey ozordi pour zot lagrev, me sa bann travayer in ganny promet par zofisye Minister Lanplwa ki zot pou vin vizit zot landrwa kot zot baze demen pour esey trouv en solisyon pour zot problenm. Minis dezinyen ki osi Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, i swete ki lizin ton IOT i ava donn serten benefis son bann travayer ki'n fer travay remarkab pandan sa lannen difisil ki'n permet li fer en bon prodiksyon. Minis Ferrari ti pe koz pandan vizit familyarizasyon ki'n fer kot sa lizin bomaten. Minis dezinyen ki osi Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, ti konmans son vizit kot lizin ton Losean Endyen, IOT, kot i ti pas kot por, kot bann bato ton i debark bann ton konzele ki IOT i servi dan son prodiksyon. Minis Ferrari ti akonpannyen par bann zofisye zesyon IOT ek Lotorite Lapes, SFA. Minis Ferrari dir IOT ti enform li ki zot pe pran serten mezir pour fer fas avek sa sitiasyon kot stok ton zonn pe ganny mete anba presyon. IOT ki en konpannyen ki prevwar, ki get lavenir byen boner, zot in expand zot kapasite storage, zot in rezerv serten par dan sa nouvo Central Common Cold Store ki pe fer lo Zone 14. E zot in dir nou ki an previzyon pour en lensertitid, zot pa asire ki mannyer pou ete ler pou rekonmans lannen, zot in stoke e zot annan ase stok pour, mon krwar, ziska Fevriye oubyen Mars, Fevriye. Ki deza i fer 8, 10 semenn stok. Ki vreman enteresan pour zot, e zot napa okenn lenkyetid a sa moman. Minis Ferrari ti vizit diferan seksyon sa lizin pour vwar bann diferan staz prodiksyon, depi kot pwason i ganny koupe, bwi e triye avan ganny mete dan bwat. I ti koz avek bann travayer Seselwa e osi etranze ki'n demann li pour regard pli byen dan zot byennet. Malgre ki ti en letan difisil sa lannen, IOT in ogmant son prodiksyon par 11 poursan. Kot bann lendistri, kot bann lantrepriz, bann biznes i fer profi, e taler mon'n dir sa avek GM, annou fer sir ki sa profi i ganny byen distribye. Pandan sa lepok COVID, mwan mon ava dir ou, mwan mon krwar ki bann travayer in donn en zoli bout, zoli travay. Alors, mon mesaz pour bann management ki pou ekout mwan, zot ava deside zot menm, se mwan mon krwar ki i annan en keksoz, en parol, en rekonpans, en keksoz ki nou devret kapab gete dan sa moman difisil. 13enm mwan saler, mon krwar gouvernman in pronons li la. Me selman, gouvernman in dir, in fer en rekomandasyon ki bann biznes ki kapab peye, zot devret pran sa lokazyon pour zot rekonpans zot travayer. E sa i enportan, akoz ou ganny bon travayer si ou okip li byen. Pandan son vizit, bann responsab sa lakonpannyen ti osi enform minis lo bann defi ki sa lakonpannyen pe fer fas avek, sirtou an term striktir e lekipman ki zot pe servi. Mon kontan pour mwan dir ki partou kot nou'n war bann defayans, ki swa lo masin, parey nou'n war i annan en pe vye masin dan labelling. Management in dir nou pour dir zot fek ganny, in fact in dir nou pour dir zot fek ganny yer approval pour lenvestisman dan bann nouvo masin ki pou fasilit en pe travay, sa zefor ki travayer i mete. Nou'n war ki dan premye seksyon ki zot pe resevwar pwason, son flooring i konmans en pe vye. Ler nou demann kestyon, bann la i dir, be zisteman, ler nou fermen le 18 Desanm, sa seksyon la, nou pou refer son floor konpletman, pour fer sir ki i dan en bon kondisyon. Akoz en floor ki dan en bon kondisyon, i en floor ki reste prop. Pour evit mikrob, pour evit kontaminasyon, pour evit tousala. Donk, i annan bann defi. Selman, mon pa kapab dir ki mon'n war en landrwa kot i annan en lese ale, konmsi ou pa pe antren keksoz. Management, i paret mwan, i on top of their game, e mon felisit zot pour sa. Pou annan klib tourizm dan bann lekol e met plis lanfaz lo careers guidance, sa i parmi bann plan pou atir plis etidyan e anmenmtan elev nivo bann etidyan ki antre dan Lakademi Tourizm. Se minis responsab pour tourizm ki'n met lanfaz lo sa bann plan pandan son vizit ki'n fer kot sa Lakademi La Misère. Lakademi Tourizm ti enn parmi bann landrwa priyorite ki minis responsab tourizm ti'n oule vizite depi ki'n pran responsabilite sa portfolyo. Lo son vizit kot sa Lakademi La Misère, Minis Sylvestre Radegonde ti ganny sans vwar ki mannyer sa lakademi i fonksyonnen, enkli diferan progranm kot in menm kapab vwar bann etidyan an aksyon kot restoran e osi dan lakwizin. Minis Radegonde ti osi rankontre lekip ki zer sa lakademi e la in aprann bann pwen for osi byen ki bann defi e vwar ki kalite sipor son minister i kapab donnen. I meyer ki mon ti ekspekte an zeneral. Mon war en tim ki tre motive. Mon war en kantite keksoz ki byen, bann fasilite ki deza annan. Yes, i annan nesesite apre pour build lo la. I kler ki zot annan bann fasilite ki zot devret improve, update. Par egzanp, ler ou pas kot laundry, ou war sitiasyon mannyer laundry i ete. Sa gran lasal kot nou ti ete pli boner, zot bezwen finansman pour fer en proper fasilite. Donk, sa i en labaz, i en nucleus, i en zafer prezan ganny funding pour donn sa akademi bann fasilite ki bezwen pour fonksyonn byen konman en akademi profesyonnel. Minis Radegonde i dir ki enn bann priyorite i pour konsyantiz dimoun lo lenportans lendistri tourizm, sirtou avek pandemi COVID-19 ki'n agrav sitiasyon. I annan en travay ki nou bezwen fer depi zenn az. E mon'n koz avek PS, nesesite pour nou regard dan bann lekol, war bann klib tourism. Pour fer marmay depi en zenn az conscious of tourism, ki plas i zwe dan lekonomi. E ki zot rol, parski nou tou sakenn nou annan en rol, andeler nou oubliye. Menm si ou pa direkteman dan en lotel, ou pa dan en restoran, ou pa en bar, menm sa dimoun ki balye semen, i annan en rol ki i zwe dan sa lendistri. Lo kote lakademi li menm, Minis Radegonde i dir ki i enportan annan dimoun ki kalifye e devoue. La in dir ki i ti a kontan ki sa lakademi i elev son nivo, pa selman lo kote lenfrastriktir, me osi lo kote lansennyman. Son vizyon se pour vwar STA vin sa lakademi pli o nivo, omwen dan larezyon. Ou ganny lenpresyon konmsi dimoun ki vin dan tourism ozordi, i bann ki pa'n war lezot keksoz pour fer. I pa devret koumsa. Mon krwar i neseser ki dimoun i war sa rol travay, i en servis, wi, me i en servis ki vital pour nou lekonomi. E ki zot war li, i devret up there dan zot priyorite. Parey zot pou swazir pour al medsen. I annan tou en travay ki nou bezwen fer. E la nou'n koz lo careers guidance, par egzanp, kot nou bezwen konmans petet en pti pe pli boner ki S5. sansibiliz bann marmay ki pe termin zot letid e fer zot aware ki i annan sa posibilite rantre dan tourism. Donk, lev nivo kandida ki rantre pour vin etidye isi. Avek COVID, lendistri touris in ganny afekte, ki garanti ki bann etidyan ki pe fini lekol la pou ganny en plas travay petet lannen prosenn ler zot fini? Tou zefor pe ganny fer par gouvernman pour ki sa lekonomi, an konmansan par touris, i kapab releve. Bann siny ki nou pe vwar la, i pozitif. I paret i annan en mouvman disi lafen lannen kot bann nonm touris i kontinyen ogmante. Me i annan bann kontrent saniter. Testing pour avan vini 48 er as opposed to 72 hours is en problenm. Karantenn pandan 5 zour, 6 zour, i osi en challenge. E tousala i fer ki i annan en lenpak lo bann liny aeryen. Prezan, si dan tousala, sakenn antre nou i war en loportinite, tan mye, me garanti, napa personn ki kapab donn garanti sa letan. Nou pe fer nou mye. Anbasader Dick Esparon i dir i krwar ki Sesel i devret angaz li plis lo nivo diplomatik avek larestan lemonn plis ki zanmen, an vi sitiasyon ekonomik ki pei i ladan. Anbasader Esparon ti pe koz apre ki ti'n rann vizit adye Prezidan Wavel Ramkalawan State House bomaten. Nou a rapel ki semenn pase, minis responsab pour zafer etranzer ti anonse ki Msye Esparon in demisyonnen dan son pos konman anbasader pour Losean Endyen. E Msye Esparon i dir ki in demisyonnen akoz in ariv en pwen kot i pe vwar loportinite ki ava permet li pour fer lezot kontribisyon pour pei. E avek Prezidan Ramkalawan, i dir ki zot in fer en tour dorizon son karyer e kontribisyon ki in fer pour Sesel dan bann diferan pozisyon ki in okipe, konman en manm Lasanble Nasyonal, son travay avek lazenes, konman en anbasader e osi konman Sekreter Deta pour redwir lapovrete. Msye Esparon i dir ki Sesel i devret envestir dan relasyon diplomatik e pozisyonn li tre for lo nivo rezyonal. I annan letan pour tou keksoz. Labib i dir, "There's time for everything. The time to sow, the time to reap." I annan letan osi kot ou dir, i ariv letan kot mon bezwen pran en rekil, regarde ki annan devan, e regard bann loportinite. Ou parkour konman anbasader, sirtou dan larezyon, ki mannyer ou war in aport fri pour Sesel? Kantite, en. Mwan, mon ti ouver premye lanbasad Sesel Lenn. Sorti Lenn, mon al ouver lanbasad Sesel UAE. E parey ou konnen, relasyon Sesel avek UAE konman ti ete, en, relasyon ekstrememan ekselan, e menm avek Lenn, ti siper ekselan. Eski ou pou'n pare pour travay avek sa gouvernman demen si i annan okenn lof pour benefis Sesel? Ou konnen, mon krwar i en moman letan kot tou dimoun, endepandaman ou krwayans politik, i bezwen regard dan direksyon ki realite sa pei e ki mannyer ou kapab kontribye, en, pour fer sa pei vin en pei ki pli meyer. Mon pa ti a kontan vreman antre dan en pozisyon gouvernmantal. Mon sort dan pozisyon gouvernmantal, se mon panse ki an deor mon kapab fer en kontribisyon bokou pli signifikan. Ki mannyer ou'n war zot dyalog, ou avek Prezidan? Prezidan Ramkalawan, nou'n ansanm dan Lasanble, mazinen, dan Lasanble 93. Ler i konmans Lasanble, nou ti konmans Lasanble. Nou ti dan menm letan, e menm zenerasyon. So mwan, nou konn kanmarad. So, nou annan bon relasyon. Nou pa partaz menm, byensir, nou pa partaz menm filozofi, menm ideolozi politik. Pa vedir ki ou pe demisyonnen akoz ou frer pe responsab sa portfolyo? Oh non, oh non, nenport dimoun ti pou le reste. Ou bezwen regard pli larz ki sa, ou bezwen regarde ki kontribisyon ou kapab fer vreman meaningful pour sa pei, you know. Mon frer i en dimoun fantastik, wi, nou ekstrememan pros, nou de. I konseyab donn li sa lespas pour ki dimoun pa ganny krwar ki i annan en frer ki bezwen proteze. Mon panse ki an deor mon kapab fer en kontribisyon bokou pli signifikan, dan tou nivo. Sispe dan en ka trafik imen kot en zonm Seselwa ti ganny raporte manke an 2018 an relasyon avek trafik drog ilegal pe rimann pour ankor 14 zour. Sa apre ki Lakour in refiz son laplikasyon pour ganny large lo kosyon. Ankour, Ziz Melchior Vidot in dir ki sa sispe i ankor annan en risk ki i sove e osi entimid temwen dan sa ka. Ziz Melchior Vidot in osi azoute ki sa sispe i osi enplike dan en ka trafik eroin kot en lot sispe ti ganny atrape avek eroin dan manze ki i ti pe anmenn pour li kot sant rimann. Sa sispe pou repas ankour le 24 Desanm kot prosekisyon pou prezant dokiman kont li. Joël Camille i avoka sispe dan sa ka. Lakour in dir pour dir lofans i ase serye, e zot pa krwar ki i devret ganny large lo bail, menm si nou ti demann kondisyon ganny mete lo li. Nou ti dir pour dir i kapab raport kot en kordgard pli pre kot i reste, kantite zour ki Lakour i santi i devret raporte, dizon de fwa par semenn. Nou ti'n dir pour dir i kapab met surety, savedir de dimoun ti kapab provide sekirite pour fer sir ki sak fwa son case i kriye, i vin devan Lakour. E nou'n war pour dir dan lepase, dan bann case, menm case ki en pti pe pli serye, i annan bann kondisyon parey ki'n ganny mete, me selman Lakour in tret sa en pe diferan, i pa'n dakor pour le moman ki ganny large lo bail. Le 24 Desanm i pou retourn devan Lakour pour nou ganny servi dokiman. Setadir tou levidans ki prosekisyon i annan kont mon kliyan, i bezwen ganny donnen avan le 24. E le 24 i annan gran posibilite ki i plede. Apre ki nou pou konnen kan ki son case proper pou ganny ekoute. E pe get tandans diary Lakour, nou pe war ki pour dir kekfwa son case kapab ganny ekoute an Zen, Zilyet lannen prosenn. Setadir prezant nou ankor deza avek en lot sans pour nou vin devan Lakour, demann Lakour pour review sa kondisyon, lefet ki pou anndan pour en kantite peryod letan, e ki ganny large lo en bail subject again to kondisyon ki kapab ganny mete lo li. En travayer ki ti'n raport travay kot prizon Montagne Posée pe ganny detenir apre ki en pti pe plis ki 97 granm drog ti ganny trouve lo li dan lafouy ki ti'n ganny fer. Dan en kominike, servis prizon i dir sa drog ki sa zofisye ti'n kasyet lo son lekor e son iniform ti pli tar ganny konfirmen koman en melanz kanabis, kanabis rezin, eroin ek kokain, e ki sakenn ti'n anpakte enn par enn. Sa zofisye in ganny large lo kosyon e in ganny demande pour raport kot biro ki lit kont drog, ANB, le 23 Desanm. Antretan, in ganny fer aret travay e en lanket entern pe fer dan sa ka. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in ganny en apersi lo karakter Marc Lespoir e sirkonstans son lanmor an 1996. Sa ti atraver temwannyaz Dokter Mathilda Twomey ki ti vin devan sa komisyon bomaten. Sa komisyon in osi ekout levidans dan plizyer ka propriyete ki gouvernman ti'n aste. Dokter Mathilda Twomey in donn son temwannyaz koman avoka Marc Lespoir letan i ti ganny kondannen pour vyol an Zen 1989. Devan Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, Dokter Twomey i dir ki Marc ti ganny kondannen pour de ka vyol, premye ti ariv an Oktob 1988 e dezyenm ti ariv an Desanm sa menm lannen. Dokter Twomey ti pe reprezant Marc dan sa premye ka vyol. Vi ki i ti konn Marc depi laz 14 an, in kapab donn sa komisyon en apersi karakter Marc. Mwan, mon'n konn li premye fwa koman en zenn ki ti dan prizon. Sa lepok ti annan en juvenile center dan prizon. I en pti pe difisil pour mwan dir keksoz ki kapab bles fanmir Marc. Alor, mon en pti pe anbarase pour mwan dir ki i pa ti en dimoun ki ti fer bon keksoz. Marc ti komet de vyol tre vyolan. I ti en nonm ase vyolan. Mon krwar en dimoun ki'n grandi prizon, ki pa'n ganny bon lenfliyans, e i pa'n konport li avek fanm, in toultan krwar ki si i al danse avek en madanm, en madanm i koz avek li, dapre li, sa i oke pour li dormi ek sa madanm, pour li pous son lekor anver sa madanm. E mon ti ganny bokou difikilte pour mwan eksplik li ki savedir konsantman. Dokter Twomey in dir ki menm si Marc ti'n fini kondannen, i ti gard kontak avek li. Kot letan i ti'n ouver son prop biro Premier Building, Marc tanzantan ti vizit li. Sa ki sarz mon konsyans, se mon ti kit Sesel le 19 Zanvye 1995. I pa'n pas dan mon latet pour enform Marc. E pandan letan ki mon ti Lilan, en zour, mon ti ganny en phone call pour dir mwan ki Marc in ganny touye. Mon pa konnen si akoz i ti pe demann pour li war mwan ki lensidan ti pase dan prizon. Me selman bann prizonnyen apre ki'n koz avek mwan, in dir mwan ki i ti pe demann pour li war son avoka. Me vreman mon pa ti Sesel. E i posib zot in dir li mon pa Sesel, me i posib osi ki i pa'n krwar zot. E Marc ti en kalite dimoun, ti en karakter ki si i pa krwar ou, oubyen si ou kontradir li, i vin en pti pe vyolan. Marc ti ganny fizye amor an Mars 1996 kot prizon Grand Police. Dan son temwannyaz, Dokter Twomey in demann leskiz fanmir Marc akoz i pa ti'n enformen ki i ti pe kit pei e in osi eksprim son senpati. Apre midi, komisyon in osi ekout levidans dan plizyer diferan ka kot gouvernman in aste serten propriyete kot bann konplenan in dir ki dan en fason zot ti ganny forse pour vann. E sa reportaz i anmenn nou a lafen bilten. Avan kite, mon rapel ou bann pwen prensipal. Minister Lasante in anrezistre trwa nouvo ka COVID-19 pandan sa dernyen semenn e i dir ki sa travayer lasante ki ti'n ganny enfekte e ki ti ankor an izolasyon pou ganny large demen. En group travayer Endyen in fer lagrev ozordi akoz zot pa satisfe avek serten kondisyon dan zot kontra ki zot in ganny demande pour sinyen avek Allied Builders. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon lo en bidze siplemanter 1.1 milyon roupi. Minis dezinyen ki osi Minis pour Lapes i vizit lizin IOT ki'n ogmant son prodiksyon sa lannen malgre pandemi COVID-19. Minis responsab pour tourizm i oule elev nivo Lakademi Tourizm pour donn li sa lenportans ki i devret anvi son kontribisyon dan lekonomi. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.